Беренсе хат язам һиңә, бәгырем. Минут һайын алып китәмен. Киткән һайын һиҙәм һинең миңә нинде яҡын ҡиммәт икәнен. Һин бирәһең миңә йәшәү бәхетен, һин һаман да минең янымда. Ҡулыш алған һауам шикелле һин, йөрәгем дә, ҡайнар ҡаным да. Ауырлыҡтар булыр, бойоғорһоң көн байышҡа ҡарап, тын кистә. Үҙ эшеңдә һалдат шикелле бул, шат күңелле, тыныс һәр эштә. Ауыр булыр миңә күҙҙәреңдең, керпектәрен йәштәр юһалар. Мин ҡайтырмын һиңә, мин ҡайтырмын, мең үлемдәр юлда торһала. Өсөнсө ай инде бына хатың килмәй. Ниңә? Ниңә улай оҙаҡ яҙмайһың? Әллә ҡаты яраландыңмы һин? Әллә ваҡытың ҡалмай? Ней күрҙем бөгөн. Күҙҙәремә үҙем ышанмайса ҡараным. Өй урында ҡалған ҡара күмер. Алмағас та хатта яралы. Өй алдында ята ҡара көлдә йәш балаһын ҡыҫып түшенә йәш бер ҡатын. Күпме янды шат йәшәгән беҙҙең кешеләр. Һауа етмәгән шикелле булды, кипкән кеүек булды тамағым. Йөрәгемә сыҡҡан һауышты бер минутҡа ҡатты аяғым. Ҡапыл күктән килеп төшкән төҫлө килеп алдым күҙем алдына. Һинең кеүек күрҙем ул ҡатынды. Ут ҡушылды шунда ҡаныма. Юҡ. Туҡтамам алға барыуымдан, һуңғы ҡәбәхәтте булғансы, дәһшәт ялҡын булып мин барырмын, еңеү көнө ергә килеп тыуғансы. Ҡайһы ерҙә һине ҡыуып етер ошо хатҡа яҙған сәләмдәр. Ғәжәпләнәм, хаттар оҙаҡ бара, оҙаҡ килә тигән әҙәмгә. Ә мин ризамын, әгәр һине ҡыуып оҙаҡ барһалар ҙа хаттарым. Тимәк, минең егетем алға бара, дошман нығытмаһын аҡтарып. Күпме уҡыһам да туймам кеүек. Йышыраҡ яҙ, бәғерем, хаттарым. Күкрәгемә ҡыҫып мең тапҡыр үбеп ҡаламын һине, аппағым, Ғәлиә. Афарин, ҙур итеп рәхмәт, әйҙәгеҙ урындарығыҙға рәхим итегеҙ.